Yo viendo en internet noticias sobre la lluvia, cuando video salvaje aparece. Es buena idea guardar agua en la lavadora, porque si después no se usa, se puede lavar la ropa. Ese es un tip de mujer que acabo de ver en un chat. Guardar agua entonces, pero en forma controlada. ¿Juntar agua de la lavadora? No lo había pensado antes, lo intentaré a ver si resulta. En la cocina juntando agua de la lavadora. Tengo mucha sed, tomaré agua que junte de la lavadora.